À tous, bienvenue au festival Un bout de jardin et merci à Ernesto pour cette belle organisation. Je vais vous lire donc 3 contes, mais déjà un, vous aurez les 2 autres plus tard. Le premier s'appelle donc L'éléphant vert. Et donc ces 3 contes, je les ai écrits cet été exprès en vue de cette manifestation. L'éléphant vert. Dans cette forêt magique du bois le traître vit un éléphant. Il s'appelle Verdi, comme le compositeur italien. Vous connaissez. S'il s'appelle Verdi, ce n'est pas parce que ses parents aiment particulièrement la musique classique, mais parce qu'il est vert. Tout vert. Vert comme les costumes des arbres au printemps. Sa couleur, vous savez, le rend très malheureux, car il sait qu'il est le seul de son espèce à être vert. Ses parents étaient gris, comme tous les éléphants du monde, mais lui est né vert, et il est resté vert, sans comprendre pourquoi. Il a beau observer son reflet dans les beaux yeux des biches ou dans l'éclat argenté de la fontaine du père Hilarion, il est vert. Vert de la trompe jusqu'au bout de ses pattes immenses. Vert, vert, vert. L'avantage, c'est qu'on ne le voit que très difficilement. Il est comme caché malgré lui. Aucun chasseur ni aucun prédateur n'a jamais réussi à l'attraper. C'est normal, il est vert. Personne ne le voit. Pour le consoler, ses amis lui ont dit que certaines personnes voyaient parfois des éléphants roses. Mais il sait que ce ne sont que des histoires de gens trop fatigués pour voir les éléphants vraiment gris. Un jour, il a entendu un homme évoquer un éléphant bleu. Il aurait bien voulu le rencontrer, mais quand il a compris que cet éléphant bleu vivait en ville, à Pont-à-Mousson, et qu'il fallait traverser toute la circulation automobile, il a eu très peur de déranger tout le monde. Et il a préféré rester caché dans la forêt. Depuis que ses parents ont rejoint le cimetière des éléphants, quelque part là-haut, derrière ces arbres centenaires, Verdi vit seul. Les journées sont parfois un peu longues, mais il aime se désaltérer dans le ruisseau qui court jusque Montauville. Il y plonge sa longue trompe verte, et souvent quelques petits oiseaux en profitent pour venir devant lui et réclamer une douche bien fraîche. Ils se placent en vol stationnaire, bien en face de Verdi, et ils attendent que notre grand éléphant vert déverse sur eux l'eau qu'il détient dans sa trompe. C'est alors une mélodie de rire, une symphonie d'ailes qui éclabousse les feuilles des arbres. C'est un petit rayon de bonheur dans cette forêt silencieuse et mystérieuse. Toutefois, ces petits moments de joie n'effacent pas la tristesse que Verdi éprouve chaque jour. Il aimerait tant ne pas être vert. C'est déjà tellement dur d'être le seul éléphant du département. Verdi, lui, ce qu'il aime particulièrement, c'est la nuit. Vous devinez pour quelle raison? Non? Ben voilà. Et il faut le comprendre. L'avantage avec la nuit, comme on dit, c'est que tous les chats sont gris. Eh bien, figurez-vous qu'il en est de même pour les éléphants verts. La nuit, ils paraissent gris. C'est pour cela que Verdi aime tant la nuit. Il y a quelques semaines, alors qu'il se déhanchait entre les troncs dans cette forêt du père Hilarion, la lune brillait déjà haut dans le ciel. C'était une date où elle était entière. Après des nuits et des nuits à se faire prier, elle semblait enfin fière d'offrir aux animaux une lumière capable de les aider à se déplacer. Alors qu'il se promenait, il entendit une toute petite voix dans les hautes herbes. Quelqu'un semblait pleurer. Verdi dressa sa trompe, tourna sa grosse tête à droite, à gauche, mais ne vit rien. « Où es-tu, petit animal qui semble si triste ?» murmura-t-il. Les sanglots cessèrent aussitôt. En revanche, notre éléphant vert entendit des déplacements rapides, et il vit les hautes herbes se balancer de droite et de gauche. Et puis, il la vit. C'était une petite grenouille, une rainette. Enfin, dans la nuit, c'est ce que se dit Verdi. La petite grenouille sauta sur un tronc allongé, et comme pour s'excuser de le déranger dans son sommeil, elle posa sa tête délicatement sur lui. « Tu pleures, petite rainette ?» demanda Verdi d'une voix toute douce. La grenouille se retourna lentement et leva ses yeux mouillés de larmes vers ce si grand pachyderme qui lui parlait si tendrement. « Oui, finit-elle par répondre, je suis triste. J'ai quitté ma famille et je suis toute seule. » Dans un geste plein d'amitié, Verdi tendit sa trompe vers la rainette, et celle-ci, sans un mot, y grimpa. Elle fit des petits bonds sur ce si long chemin, et vint se placer
sur la tête de Verdi, au-dessus de ses deux yeux. Voilà, dit Verdi, tu n'es plus seul, et moi non plus. Allons nous promener, tu vas me raconter pourquoi tu es si triste. Comment tu t'appelles ajouta-t-il en levant les yeux pour essayer de la distinguer sur sa tête. La rainette soupira tristement et répondit du bout des lèvres. Grisi. Et c'est bien ça tout mon malheur. Pourquoi s'étonna Verdi? Tu n'aimes pas ton prénom? La grenouille préféra ne pas répondre et se contenta de demander à Verdi d'avancer dans la nuit. Trouvons un endroit où dormir. Tu comprendras demain, par toi-même. Verdi marcha jusqu'à un endroit qu'il affectionnait particulièrement sur les hauteurs de la forêt. Il pouvait voir la maison du père Hilarion en contrebas. Et certaines nuits, les lumières qui s'échappaient des fenêtres ou le feu de camp que les humains allumaient lui permettaient de se sentir moins seul. Cette nuit-là, Verdi et sa nouvelle amie